Hola niños y niñas, yo soy Mrs. de la biblioteca de Hightstown con otros cuentos bilingües para ustedes. Hi boys and girls, this is Miss Liz from the Hightstown Library with more bilingual stories for you. Let's get started with our hello song. Vamos a empezar con la canción de saludos. So this is our song, Good Morning, Buenos Días, by Jorge Luis Orozco. And then we go to good afternoon, buenas tardes. And then at the end we say good evening or good night, buenas noches. Vamos a escuchar la canción Buenos Días por Jorge Luis Orozco. Y en el principio de la canción decimos buenos días, que en inglés quiere decir good morning. Después decimos buenas tardes, que quiere decir good afternoon. Y al final decimos buenas noches, que quiere decir good evening o good night. Buenos días. Buenos días, buenos días. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias, muy bien, gracias. ¿Y usted? ¿Y usted? Buenas tardes, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias, muy bien, gracias. ¿Y usted? ¿Y usted? Buenas noches, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias, muy bien, gracias. ¿Y usted? ¿Y usted? Bravo! Good job! Okay, so today we're going to be reading a book about an animal that says meow. What animal is that? A cat. Gato in Spanish. Gato. And this cat, this gato, likes to chase animals that fly and say tweet, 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 tweet. What animal is that? A bird, or in Spanish, pájaro. Pájaro. So we're going to read about a cat, un gato, that's trying to chase a bird, un pájaro, in a book called Feathers for Lunch. Hoy vamos a hablar sobre un animal que dice miau, miau. ¿Cuál animal es? Un gato, gato. En inglés, gato quiere decir cat, cat. Y también vamos a hablar sobre un animal que vuela y hace chip, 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 chip. ¿Cuál animal es? Pájaro, un pájaro. En inglés, pájaro es bird. Y vamos a leer un libro que se llama Plumas Para Almorzar, que se trata de un gato, a cat, y también un pájaro, a bird. But before we read, let's sing a few more songs. We're going to sing some songs about birds. Antes de leer, vamos a cantar algunas canciones más. Vamos a cantar canciones sobre los pájaros. Okay, our first song is about a blue jay, which is a bird that we see around here a lot. And in Spanish, a blue jay is called arrendajo azul. Arrendajo azul, because azul means blue. La primera canción se trata de un arrendajo azul, que en inglés quiere decir blue jay. Y este pájaro se ve mucho por aquí. Y vamos a cantar la canción sobre el arrendajo azul o blue jay, porque azul quiere decir blue. This song is by a singer that does a lot of songs for kids who has a really funny name, and his name is Casper Babypants. Esta canción es por un cantante bien conocido que escribe y canta canciones para niños y tiene un nombre un poco gracioso, chistoso. Él se llama Casper Babypants. Okay, let's get started with Bad Blue Jay. Let's get it on here. Bad blue jay, yes sir. Did you eat my seeds? Yes sir. Were they good for you? Is there any for me? No, you can't grow corn. Are you a bad blue jay? Yes sir. Did
Yes, sir. Are they ever coming back? No, no, no. And their song be heard? Tweet, tweet, tweet. Are you a bad blue jay? Yes, sir. Are you pushy and loud? Yes, sir. Do you make a noise? Chainsaw. Could you turn it down? No, no, no. Are you a bad blue jay? Yes, sir. Are you mean to the bugs? Yes, sir. Have them over for dinner. Please do come and eat them up. Yum, yum, yum. Ooh. Be good, you bad blue jay. Ooh. Be good, you bad blue jay. Ooh. Please be good. Oh, that was a really silly blue jay. Okay, now we're going to do a song about a different type of bird that we've got over here. This is a baby chick, right? A baby chicken. And in Spanish, we call this type of bird, the baby chicken, pollito. Pollito. And then the big chickens, the moms, the hens are called gallinas, gallina, and then the roosters, the dads, are gallos, gallo. Okay? So we're going to start with our baby chicks that say pio, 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 which is Spanish for cheep, cheep, cheep. And they're going to be hungry and cold, and who's going to help them? But la gallina, the mother hen, right? So this song is a traditional song in Spanish. And we're going to sing a version by Jose Luis Orozco, who is also the singer of our Hello song. Ok, vamos a cantar una canción sobre los pollitos. Los pollitos que hacen pio, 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 o en inglés, chip, chip, chip. Esta canción es muy tradicional y se trata de los pollitos que tienen hambre y tienen frío y la mamá, la gallina, les cuida. Y en inglés, gallina quiere decir hen. Ok. Y la versión que vamos a cantar hoy es por José Luis Orozco. Y él también cantó la canción de Bienvenidos, de Saludos. Are we ready? Let me get our song here. Yo voy a ver dónde está la canción. Ok. Here's all our chicks, los pollitos. Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. Bajo sus dos alas, acurrucaditos, hasta el otro día duermen los pollitos. So now we're going to do the same song about our pollitos in English, and we're going to say baby chicks. Oh, let me get it for you. Baby chicks are singing chip, chip, chip. Mama, we are hungry. Mama, we are cold. Mama looks for food. Mama looks for corn. Mama feeds them dinner. Mama keeps them warm. On their mama's wings, sleeping in the hay. Baby chicks are cuddled until the next day. Okay, so we sang about blue jays, and then we sang about baby chicks, two very different types of birds. Cantamos sobre los arrendajos azules y también sobre los pollitos, dos tipos de pájaros muy diferentes. Now we're going to see a whole bunch of birds in our story, Feathers for Lunch. Ahora vamos a ver muchas variedades de pájaros en nuestro cuento que se llama Plumas para Almorzar. Plumas para Almorzar, por Lois Ehlert. Feathers for Lunch, by Lois Ehlert. Remember, these books are available at the library for checkout. Y recuérdense que estos libros están disponibles en las bibliotecas para sacar.
Plumas para almorzar. Feathers for lunch. What do we see here? ¿Qué vemos aquí? Un gato, a cat, gato. ¿Y qué hay aquí? And what's here? Un pájaro, a bird, pájaro. Uh-oh, han dejado la puerta un poquitito abierta. Uh-oh, door's left open, just a crack. Mi gato se ha escapado y aún no ha regresado. My cat is out and he won't come back. Busca un nuevo plato para su menú. He's looking for lunch, something new. ¿Logrará encontrarlo? ¿Qué piensas tú? A spicy treat for today's menu. Oh, here's our blue jay. Aquí está nuestro arrendajo azul, but here it says it's grajo azul. So it's a different way of saying blue jay, grajo azul. Comer lo mismo es muy aburrido. His food in a can is tame and mild. Y quiere algo más divertido. So he's gone out for something wild. Mira y remira. Parecen sabrosos los pajaritos apetitosos. He's snooping and sneaking. Those birds sure look good. Si él pudiera cazarlos, no dudaría en almorzarlos. If he could catch one, he'd eat it, he would. Pero su cascabel avisa su llegada. Los pájaros se alertan con voces alarmadas. But when his bell jingles, birds call a loud warning. Gato grande, anda suelto, hora de retirada. Big cat got out early this morning. Pero los gatos no vuelan, ni por las malas. But cats can't fly, and they can't soar. Y los pájaros saben usar sus alas. And birds know what their wings are for. Here's a hummingbird, un colibrí. Así, aunque insiste en acechar, so he keeps prowling, hoping to munch. Tan solo caza plumas para almorzar. But all he catches are feathers for lunch. Hay muchas plumas, feathers, plumas, but no birds. No hay pájaros, solo las plumas. Pobre gatito, poor cat. To make our bird craft, we'll need a paper plate. If you don't have a paper plate, you can use regular paper, scissors, glue, and something to color with, like markers or crayons. Para hacer la actividad de un pajarito, se necesitan un plato de papel, pero si no tienen un plato de papel, está bien, puede usar una hoja de papel. Tijeras, se necesitará pegamento también, y marcadores o crayolas, algo con que puede pintar. So first, we're going to cut our paper plate in half. Primero vamos a cortar el plato de papel en dos. And then we're going to cut around this part, and this will be the body. Y después vamos a cortar aquí, y esta parte de aquí es el cuerpo del pájaro.
Okay, so here is our bird's body. We can color that. And then we're going to use this part for the wings. Aquí está el cuerpo del pájaro. Vamos a pintar eso. Y vamos a usar esta parte para las alas. So I'm going to draw a little beak here. Voy a dibujar el pico del pájaro. Beak, pico. Después voy a dibujar el ojo. I'm going to draw the eye. And I think I'm going to have my bird be blue. Creo que yo quiero un pájaro azul. Colored my bird. Ya pinté mi pajarito. Here's his eye. Aquí está su ojo. Here's his beak. Aquí está su pico. Está mirando hacia arriba. He's looking up. And I cut part of this piece off. Corté una parte aquí. This is going to be his tail. Eso servirá como las plumas de su cola aquí. So I'm going to glue that on. Voy a pegar eso. And then I just need to cut his wings. Y tengo que cortar algo para las alas. So it's a little big, so I'm going to make it a little skinnier. And muy ancho. Okay. And there's his wing. Aquí está el ala. I'm going to glue that too. Okay, and then I can draw that color on that. I think I'll do a little bit of black and blue, kind of like what the actual blue jays have. Okay, voy a dibujar o pintar las plumas aquí en la cola y en el ala. Yo voy a usar negro, black, negro, and white, blanco, white, blanco, and then probably a little bit more blue. Un poquito más azul. All right. There we go. And there is your paper plate bird. Aquí tiene su pájaro usando un plato de papel. Thanks so much, friends, for spending time with me. I hope you enjoyed our songs, our craft, our story. I hope you learned some new words in Spanish or English and that you get to use them. Remember, today we talked about gatos, meow, meow, cats, and pájaros, tweet, tweet, birds. Ok, gracias por mirar mi video, amigos. Espero que les hayan gustado el cuento, las canciones y la actividad. Y espero que hayan aprendido algunas palabras en inglés o en español. Y recuérdense que hoy hablamos sobre los gatos, meow, meow, cats. Y también hablamos sobre los pájaros, tweet, tweet, birds. Ok. Nos vemos pronto. We'll see you soon. I'm going to sing my goodbye song, right? Ahora voy a cantar la canción de despedida. So I'm going to sing adiós amigos, adiós amigos. Ya me voy, ya me voy. Me dio mucho gusto estar con ustedes. Adiós, adiós. Goodbye, friends. Goodbye, friends. It's time to go. It's time to go. It was great to see you. It was great to see you. Say goodbye. Say goodbye. Goodbye. Adios.